siguro itag kabantan ron. Wait lang guys, kay traffic pa kayo. Ano na to? Dili man ka Ano rin itag kabantan? Dili man. Ano yung kabantan? Bantan Street Update. Simentado na. Palto ra ni sa una. Nila Lola Abi yellow nasa corner di na ma-off katusa no may red may jeep na purple may golden drain dili ba diri ko na sanahan. Yan nagpuyo ka sa kabalay. O na nagabang. Sa una libre lang ta. Agira ta. Dili sa tuta. Layo. Sudlunon man. Sudlo lang ako ha. Ang adaan ba? Kabantan. Morning susulod kam dire-dire sudlon nun. Dire to sudlon sa una kam. Kani kana ada. Sulod. Oh, layo kayo. Dito balay.